Marie l'arrêt d'y voir, et un moteur en drôle. Maro eo Marcel Guillou der da drizek bloaz a pevarugen. Beganet en nantek an tregon eo chomet da veva e la ruen e tifeur mar famil. Der mabes kon. Op men bien kan en galek a wanke dier galek pit. Treus kaset e begantan e ars da gemenden a maouez azigor e dor an atan, vid e vras a plijadur. Ba on hor pez on hor e blamet diskitud al dor. A larde diskid real. Lide de vo obidou Marcel Guillou digwener e la ruen. Bers Pontus e oa an achan gant ket vim beo e fin daovel tri varnugen. E gontour meur eo en oa displeget da guzul mera an tiem ban e oaret golen bezalaket din d'an adreizadur barnerezel. Met d'ar pevar a viz even en eus lavaret lesvan kemper ne oa ket daou en ober. Gant tout an argudzennour neus diskwezet dera, neus divizet ar varnerez eviche losket ar annom da genderel e gizmemañ. Alors edeo, neus ket dizom lakat ket vimeo din d'an adreizadur barnerezel a nebeut ur c'hoaz freuzanti. Gant ket vim beo e vem banet teir e laouen evit ar vugale hag ar sizuniek e brezonek ya. Dieze ar prantad vid an tiem ban. Dreistol gant priz ar paper a frejou post o vont war grisk. E ruzamant ne eus ket az leou. Tout da zo be paiet gant yalc'hadou ar bramañ. Met evit padout e rank erez per nac'han. A kemer diviz ou poanius. Ranket onneus me mesra paouez gant toutouik. Toutouik evit ar rivian la tout. Matrehe e vo kroget en dro a ben an nebeut blorechou, me evit poen on eus ranket chom a za blamour evez kolet arc'han gant toutouik. Hag ar pal bremañ eo gounid arc'han. Setu hag neuhe kreski ar romantanchou, kreski ar gounidou, a drestol digreski an dispignou. Goulenn a ra keit vim beo skoazel an ol, pe dre gomananti, pe en ur gemer pers en arrantaoui a stroll a zo bet lanset war a lerc'hen elo aso, anter 40 000 € a viche ezoum. Irio emaomp error ugu e kichen pontreo, l'air brao a zegemer bep bloa triugen milden, kiniget evez gweladenou e galek e saouznek a guie e brezonek a baouer ar bloaman. Konta istor a ror ugu e o labour Salomé. Ar rastel zo bet savet er pem zegvet kornvet gant an intron Catherine de Troguindy hag 11 noir roan sevel ur rastel konfortab tre mit ez da veva ena. Ante rourez eo Salomé evit an domani a baoe an diskaramzer. Kinigara gweladenou e galek hag e brezonek ie evit ar wech kenta. Ar pal zo da gentan lakat ar brezonek da veva e lerioù sevenadurel veze a pouezuzeie dans le département vit lagat ar brezonek on tammik e pepler neus ket kalz neus ket trawar ar brezonek drevraz vro. Mais Salomé ne manquait de unan pe var implijad a gomz brezonek hor ugu. Vigemer mat, bonjour. Brezonek erien a zo brodreger, neus etud ar vro pe etud deus ar morbihan deus breiz. O ton hag a zez eus tu ober kaji pen da ben ober un dro e rastel a tout e brezonek. Diskwezadek an an ar albean gweladenet gant ul leorik troet e brezonek. Lakat ara ar goz ar bloaman war ar veolier sortet. En estaj kentan ve gwelet kentor bedou gwechal, penaos oa an douar pa oa ket ar mabden warni, hag amañ ve gwelet kentor an diskoulmou ki niget gant an den. Ar hor ugu a ginnig gweladennou a ed an an. An inikenta e brezonek a vo disul a zeu da ziver hanter.